DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! DZGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Sa detalles po ang Barreta sa lado nasyonal, tulos na pinayro ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang mga ahensya de gobyerno na nagresponde sa mga kalamidad tanganing i-assess as magpaotob ng evacuation sa mga residenteng naka-star sa coastal areas matapos ang makasog na linog na yuminugyog sa Davao Oriental kasudmang aga. Ang direktiba kasunod kan tsunami warning na ipinaluwas kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS sa mga komunidad na naka-star sa mga baybayon sa Visayas asin Mindanao, kaibanan ng Davao Oriental, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Southern Leyte asin Eastern Samar. Ipinahanda man kan Presidente ang search, rescue asin relief operations bantang ang DSWD na kapag preposition na nin food as in non-food items para sa mga maapektaran kan linog siring man an emergency medical assistance kan Department of Health o DOH. Nangapudal man si Presidente Bongbong Marcos sa mga namamanwaan kan Davao Oriental na maging alerto asin kalmado asin magsunod sa mga abiso kan sa indang mga lokal na opisyal para sa indang kaligtasan. Tulos man na inaktibar kan Philippine National Police o PNP ang sendang emergency response kasunod kan tuminama ng magnitude 7.4 na linog sa Davao Oriental kasudma. Sigon kay Acting Chief PNP Lieutenant General Jose Melencio Naratates Jr. na nakadeploy na mga rescue operations, inspeksyon kan infrastruktura asin pagkataon ng seguridad sa publiko. Nagkikipagtabangan man ang PNP sa mga lokal na disaster risk reduction and management offices para sa mga epektibong disaster response. Inabisuhan man ang publiko na mantinidong maging kalmado, magdangog sa mga opisyal na anunsyo, asin sunodon ang mga itinalaan na safety guidelines. Mientras tanto, si minakat na sa 7 ang nagadaan matapos ang magnitude 7.4 na linog kasudmang aga sa Davao Oriental. Sigong kay Office of Civil Defense Region 11 Director Ednar Dayanghirang na tulos sa mga nagadaan anhali sa Mati City sa Davao Oriental, tulo man anhali sa Pantukan, Davao de Oro, asin saro sa Davao City. Mientras sa sarong makusog na magnitude 6.9 na linog ang iminugyog sa Giraray sa Manay, Davao Oriental, Kasubanggi, nagkapirang oras na matapos na tuminama ang magnitude 7.4 na linog kasudmang aga. Ang panibagong linog sa Davao Oriental kasing kusog kan tuminama na magnitude 6.9 na linog sa Cebu kan September 30. Sigon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, ang linog kasubanggi na eristo sa 36 km sur-este kan Manay, Davao Oriental. May araw mining 10 km asin tectonic ang origin. Nagsarado ang sesyon kan Senado kasudma tanganing tauan dalan an undas break kan Kongreso. Nagbukas ang sesyon alas 10 nin aga na nagdurar sa naning 5 minutos. Binasa sa na ni Senate Deputy Majority Leader Joseph Victor Ejercito ang kagadan kan Kamara de Representantes na tugutan sindang magkondukta ng sesyon sa Lunes, Oktubre 13. Dahil napagkasunduan kan mga legislador asin ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na dahil na mag-issue ng sertifikasyon sa national budget, kaya nga extender pa nin tulong aldaw ang Kamara para maripaso bago aprobaran sa pinal na pagbasa ang 2026 General Appropriations Act. Susugnaman sa mandatory 3-day rule kapag napasar nin propestong ley o kapag nagpapasar nin propestong ley. Inaprobaran man kan Senado sa pangingenot ni Senate President Tito Soto III ang tulong aldaw na plaso na kagadan kan Kamara asin ang pagconvene sa maabot na Lunes. Inanunsyo naman ni Soto na si Senator Erwin Tulfong Unan matukaw bilang acting chair kan Senate Blue Ribbon Committee. Magpapadagos ang sesyon kan Kongreso sa Nobyembre matapos ang undas break. Mientras tanto, inaprobaran kan Kamara de Representantes sa ikaduang pagbasa ang propestong 6.793 trillion pesos na national budget para sa 2026. Sa sesyon kan plenaryo kaswapon, inaprobaran ang motion ni Majority Leader si Ilocos Norte Representative Sandro Marcos na isubstitute sa House Bill 4058 ang inaprobaran ang amyenda kan Budget Amendment Review Subcommittee o BARC.
kaibanan sa amyenda dugang na 56.6 billion pesos para sa sektor kan edukasyon asin pagtanggal kan 35.86 billion pesos na pondo para sa mga infrastructure projects sa rarom kan unprogrammed appropriations. Ibinalyuman an kan Barsi ang 255 billion pesos na pondo para sa flood control projects kan Department of Public Works and Highways o DPWH sa sektor kan edukasyon, salud asin social services. Inaprubaran man kan plenaryo ang motion ni mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima na bawasan ang pondo para sa Office of the Vice President o OVP bilang padusa sa daikay ni pagatindir sa deliberasyon kan Kamara talaning i-depensa ang budget kan sa iyang opisina. Sinabi ni House Committee on Appropriations Chairperson Meika Swansing na nagtugotan sa iyang komite sa amyenda alagad sa kondisyon na daay maapektaran ang dugang na sweldo ka mga empleyado asin igwang sufisyenteng pondo para sa magibo kan OVP ang mandato kay ni. Mantang daay man pinaunrahan kang komite ang motion ni Akbayan Party List Representative Shiel Jokno na halion ang program appropriations sa 2026 General Appropriations Bill o GAB. Sinabi ni Swansing na inali man kan Barsi ang 35.86 billion pesos sa lindong kanan program appropriations na pwedeng magamit sa pagkapagibo ni mga infrastructure projects. Sa Lunes, Oktubre 13, sa giraray na masisyon ang Kamara de Representantes asin paglalauman na aprobarana ang 2026 General Appropriations Bill sa ikatulo asin pinala pagbasa sa pagikan nominal voting. Pinahimutikan kan Independent Commission for Infrastructure o ICI na nagwala sa ginibo nindang pagdangog sa Senator Mark Villar asin ineskortan paluwas ang senador. Sigon kay Attorney Brian Keith Hosaka, ICI Executive Director, na daing katotohanan ang sinabi kan kolumnistang Simon Tulfo. Piglinaw niyang daing ribok sa pagdangog asin dai pinahali kan security si Villar. Magigirunduman na nagampang si Villar sa ICI hearing matapos ipapod tanganing ipaliwanag ang may kinaraman sa pagpaplano, pagbudget, pagpautob, pamamahala, asin pagsubaybay sa mga proyektong pang-infrastruktura kan sa iyang termino bilang DPWH Secretary. Nagpautob ang Department of Public Works and Highways o DPWH ng indefinite suspension sa gabos na road reblocking works dahil sa pigsasabing korupsyon. Sa press briefing, inanunsyo ni DPWH Secretary Vince Dizon na epektibo na kasuhapon ang nasabing suspensyon sa reblocking activities sa pera sa mga maintenance work. Sinabi ni Dizon na mapaluwas siya ng bagong department order on reblocking. Tinuyaw man ni Dizon ang porotrong pagirahay ka mga tinampo, nagarong marahay pa pero pirming pigdidilensyahan sa laog ka na hensya. Bagay na ikinabaldi ka mga namamanuaan. Tinawan niya nindoon na pigdidilensyahan ang pagraot, mantang pigdidilensyahan man ang konstruksyon sa giraray. Paghururunan pa kan Senate Blue Ribbon Committee kung si isay kina Senator Erwin Tulfo asin Senator Pia Cayetano ang magiging permanenteng pamayo kan komite. Sigon kay Senate President Vicente Soto III, natutukaron ninday ni sa komite sa mga masunod na aldaw sa oras na mag-abot si Tulfo sa nasyon matapos ang pag-atendir sa Interparliamentary Union o IPU. Sa kanya si Tulfo ang acting chairman kan Blue Ribbon mantang si Cayetano enot naman na nagpahayag na bukas siyang maidesignar bilang chairperson kan nasabing komite. Sinabi ni Soto na meeting sa nanguuna gigibuon kan Blue Ribbon Committee para mapili na ang permanenteng chairman kan komite asin pagkatapos kaini sa kaitatalaan ang pagdangog. Enot nang sinabi ni Tulfo na akturan niya nguna ang pagiging acting chairman kan komite mantang wala pang matukaw sa nasabing pwesto. Plano ko tanang magpaapod nin masunod na hearing sa maanumalyang flood control projects sa Oktubre 22 o 23. Sa bareta niya to sa ibang nasyon, inanunsyo ng Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na inaprobaran ng kan Israel ang primerong kabtan kan Gaza deal na magtataon ng dalan sa ceasefire asang pagpapalibre sa mga bihag. Magiging epektibo ang ceasefire o tigil putukan sa oras na magtaon na nin approval ang Israeli Cabinet. Sa rarom kang kasunduan, may 24 oras ang Israeli military para i-withdraw ng diit ang sa indang mga soldado sa hali sa Gaza. Susundan maninin pagpapalibre kan Hamas sa gabos na natatag
tadang bihag na Israelis sa loob ng 72 oras mantang papalibiron man kan Israel ang ginatos na presong Palestinians. Sa oras na mapunan ang kasunduan, tutugutan na ang aid trucks na makapagdaranin tabang sa 2 milyones na namawanuan kan Gaza na na-displace dahil sa gyera. Mientras na mapadaraman ng Amerika ni nasa 200 na soldados kini sa Medio Oriente para subaybayan ang pagpapotob kan ceasefire deal kay ba na mga soldados hali sa Egypt, Qatar, Turkey at United Arab Emirates. Warang mga tropa kan Estados Unidos na maduman sa Gaza, alagad mabugtak ang mga ini ng sarong coordination center sa Israel para suportahan ang stabilization effort. Sa lado kan Karawato Sports, mapadaranin mas dakol na delegasyon ang Pilipinas para sa 33rd Southeast Asian Games na gigibuon sa Thailand sa Disyembre ngunya na taon. Sinabi ni Philippine Olympic Committee o POC President Abraham Bambol Tolentino na dakol na mga atleta nag-ensayo na konsenan iba nasa ibang nasyon para sa training. Igwang 1,713 na delegado ka iba ng mga officials na ipapadara ang Pilipinas. Sa nasabing numero, may 1,300 digdian mga atleta na nangangahulugan na igwang masalangkaw na 500 na delegado ngunyan na ipapadara kumpara ka nakaging 2023 SEA Games na ginibuman sa Cambodia. Bakusan na dahil sa dakol na mga team sports ngunyan, gusto kan POC na malampasan ang performance ka nasyon kan 2023. Kanasabing taon, igwang 260 na medalya na kolekta ka nasyon na may 58 na gold medals, 85 na silvers at 117 na bronze. Para po sa kamugtagang sa tuyang panahon, nasa linya po ang Pag-asa DST Regional Forecasting Center. Pag-asa, please kami. Sa ngunyang napit sa Oktubre 11, 2025, saldaw ning Sabado ning pagkaaga, ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Drop kang low pressure area na nasa luwas kang Philippine Area of Responsibility na sa may West Philippine Sea ang nakapekto sa Sulno parte kang Central asin sa Southern Luzon. Mantang southwesterly wind flow yung paros na naghahali sa Sur-Sulnopan ang nakapekto sa Sulnopan parte kang Kabisayaan asin sa Mindanao. Mantang digdis sa Kabikulan, magiging bahagya mapanganuron sa kod mapanganuron na kalangitan na may mga pulo-pulo mga pag-uran o pagkikilat pagdagultol. Dulot kang localized thunderstorm. Ang paros ay maluya sa kod moderato na hali sa Sulnopan sa kod sa sur ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadigatan kang Kabikulan magiging banayad sa kod sa moderato ang pag-ukol. Temperatura tigalaumang poon 26 sa kod 32 grado sentigrado. Asin nangal daw ay nagsirang ka sa bagong alas 5:35 ng pagkaaga. Asin masulnop at yan na alas 5:28 ng pagkahapon. Ini sa Melvin Almohela reporting live halidikdi sa DOST Pag-asa Legazpi. Thank you very much, Sir Melvin. Mga tugang niya na po ang kabilugan sa tuyang Bareta alas 7. Mga Baretang tinipon at singkinalap sa DCGB News doon sa nakalis na 12 oras. Pangarang po gusto ang nakatuwang sa pagsurat ka mga Bareta. Jenny Matthew Balyeran, asinman si Nicole Ann Gloriani. Lado Technical, kasabay niya ito si Kuya Juna Pulis, DCGB Social Media Department si Jerome Nico Martinez. Mega Post Patrol, katuwang taman sa mga Baretang lokal. Landas na good morning kay Sir Efren Guab. Yan po sa Sorsigo, nakantamay. Rachel Ann Obal. Magandang aldaw, kasing gayon niya. Romeo Candano, Kuya Bob, good morning. Yan po sa Tabaco. Kung may release Lola, good morning everyone. Sharing man si Benji the Pogi. Good morning Databi. Para po sa gabos na nag-antabay. And siyempre, kagabos po na naka-tune in sa DCGB News Online Facebook page, sa DCGB YouTube channel, asin sa mga nasa DCGB Live, asin sa mga nasa 729 kHz sa pitan ka mga radyo sa AM band, sa 106.9 WGB FM Tabaco City. Maraming salamat po, and sa mga masabay po sa Ride for Peace and Mass and Rally, ingat po tabi sa pagmaneho, sa paglibot mga tugang sa probinsya Canal Bay. Sa
Ito mga boss, kami po sa mga naging mga tagapagbareta. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Naman po si Mardula Daingibag. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Abangan na po, masunod, Radio Clinica with VP Henry Maceda at yan sa iyang guest doctor. Yan ang DCGB Barata alas 7. Abangan giraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas ng kainin.